Joshua bung som pasari na tin Manasseh tha te chan pual chu heng hi ani ani chu Josepha fatir kha ania gili tapa Manasseh fatir makira ero chu indomi ani awangin gilit le basan ram chu ania tin chan pual chu Manasseh tha te dang zong zong tan an chung ko zirzelin ani abia zera tha te tan te Heleka tha te tan te Asriel tha te tan te Sekema tha te tan te Hafera tha te tan te Semida tha te tan te chung te chu an chung ko zirzela Josepha fapa Manasseh tha mipa te chu anne Manasseh fa Makira chumi fa Gilita chumi fa Hefera chumi fa Zelofehata ero chuan fapa neilovin fanu hlir anene chung a fanu ming te chu Mala ite Nova ite Hokla ite Milka ite Tirza ite anne tin puithiam Eliezer ma a le nuna fapa Joshua ma a le million hote ma a an vakala kan unaw te zinga hian chanpual min pe ve turin lalpan mosia kha thuwa pe ani tin an soya chuti chuan lalpa thu pe kangin an pa unaw te zinga chuan chanpual a pe ve ta a Jordan ralami gilit le basan ram tiam lovin Manasseh chanpuala mun som atlua Manasseh fanu te chuan a fapa te zinga chanpual an nei ve awang ani tin gilit ram chu Manasseh fapadang te chuan an changa tin Manasseh ram ri chu Sekem chaklama Aser atanga Mikmethat thlengin ane tin ram ri chu dinglam panga en tapua mi te na thlengin akala tapua ram chu Manasseh ta ania Manasseh ram ri depa tapua ero chu Ephraim tha te ta ane tin ram ri chu kana luite a luite chim lam panga chuan achuk tha a chung khopui te chu Manasseh khopui te zingami Ephraim ta ane Manasseh ram ri chu luite mar lam panga ania tin tuifin riata achuaka chim lam pang chu Ephraim ta ania mar lam pang chu Manasseh ta ania tuifin riat chu aram ri ane mar lama chuan Aser thlengin avania chaklama chuan Isakar thlengin ahania Isakar le Aser rama chuan Manassehan Betsan le achevel khuate Iblim le achevel khuate Dora omtele achevel khuate Endora omtele achevel khuate Taanaka omtele achevel khuate Megiddo omtele achevel khuate Zokhosang pathum te chu aneya Nima sela Manasseh tha te chuan chung khopuya te chu an hnot chuak theilova kanan mi te chu chung rama chuan an lui tlat maya tin heti hi nia Israel tha te chu an lo chaktak tial china chuan kanan ho te chu na thoka roi atan an tira an hnot chuak fai vek talo tin Josepha tha ten Joshua hnena engti ziang nge moni ro chun tur chan pual mun khat chan khat chau min pek bik ni le kan tamte lul nen lalpa lain tun thlengin mal min som na sa hle mai si nen tin an soya tin Joshua an hnena in tamanu Peris ho tele Rephaim ho ram ngo te khi in nan han thiat ta cheu Ephraim tlang ram hi in ta na chep luat tuksi chuan atia tin Josepha tha te chuan tlang ram hi kantan atok lo ni phai rama kanan ho cheng zong zong Betsan le akhopuya te le Jezreel ruama te hian thir tolai lir an nei theubi ka antia tin Josepha chung te Ephraim le Manasseh tha te hnena chuan in tam hlea chakpo in chakboka chuti chuan chan khat chau zong in nei lovang chu tlang ram khi in tan niang miang ram ngo ma ni sela in thria tanga
aram chin zong chu in ta ani don nia kanan ho de chuan thir to lai lir te nein chakhle ma sela in la hnot chuak don ani ti in asoya